Yo siempre creí que el amor era un disfraz que me salvaba de mí mismo. Hasta que ella se lo quitó de un tirón y me dejó sangrando en medio de la calle. Mi novia. La que me había prometido eternidad en las noches de gracia. Me abandonó por un tipo con un traje barato y una promesa de estabilidad. Y lo peor no fue el rechazo, fue darme cuenta de que nunca la amé de verdad. Solo el escudo que ella me daba contra el mundo. En ese instante, mientras la veía subir al altar con él, su hermano, el que siempre me miró con una intensidad que me quemaba, se acercó y murmuró: Manuel. ¿Y si el problema no es que te dejen, sino que nunca te hayas dejado ser tú? Me llamo Manuel. Tengo 28 años y vivo en un piso diminuto en el Eixample, donde el sol de Barcelona se filtra por las persianas rotas como un recordatorio cruel de que la vida sigue. Aunque tú no quieras. Crecí en un barrio obrero de las afueras. Hijo de un mecánico que sudaba aceite y de una madre que cosía sueños en camisas ajenas. Ambos con esa fe católica recalcitrante que ve el pecado en todo lo que no encaja en su molde. Desde niño. Sabía que algo en mí estaba torcido, jugaba al fútbol con los chicos. Pero mis ojos se desviaban hacia sus cuerpos sudorosos. No hacia el balón. A los 15. Besé a un compañero en el baño del instituto y juré que sería el último error. Entré en la Universidad de Letras, estudiando filología porque las palabras siempre me parecieron más seguras que los cuerpos. Y allí conocí a Elena. Elena era todo lo que mi familia esperaba, morena, risueña, con una risa que llenaba las tabernas de la Barceloneta como el eco de las olas. Hija de un abogado conservador y una pintora bohemia. Ella representaba el equilibrio perfecto entre tradición y rebeldía. Nos conocimos en una manifestación por la independencia catalana, gritando consignas bajo la lluvia de la Plaza Cataluña. Y en esa adrenalina compartida, vi mi salvación. Eres el único que me entiende, me dijo una noche, mientras fumábamos en el balcón de su casa en Sarriá. Y yo asentí, mintiendo con la boca pegada a su cuello. La besaba con la furia de quien huye de un abismo. Y ella respondía con pasión, creyendo que era deseo puro. Pero en el fondo, cada caricia era un muro que construía alrededor de mi secreto: yo era gay. Y Barcelona, con su orgullo arcoíris y sus calles laberínticas, solo hacía que el peso fuera más insoportable. Nuestra relación duró 3 años. Un ciclo de cenas familiares donde mi madre me palmeaba la espalda diciendo: hijo, al fin un buen partido. Y noches en las que Elena se dormía a mi lado mientras yo me masturbaba en silencio pensando en hombres anónimos, de Grindr. Mantenía el disfraz con maestría, regalos caros del Corte Inglés. Viajes a la Costa Brava donde posábamos para fotos en Instagram como la pareja ideal. Pero el conflicto me roía por dentro. Cada vez que veía a parejas del mismo sexo besándose en el Born, sentía un nudo en el estómago. No de envidia, sino de rabia contra mí mismo. ¿Por qué no podía ser como ellos? ¿Por qué mi amor por Elena era solo un contrato de supervivencia? Y luego estaba Miguel Ángel, su hermano mayor. Miguel tenía 32 años. Arquitecto freelance con un estudio en el Raval, donde diseñaba espacios que parecían extensiones de su alma, abiertos, luminosos, pero con rincones ocultos que invitaban a perderse. Alto, con el pelo negro revuelto y una barba que le daba un aire de intelectual desaliñado. Siempre había sido el contrapunto de Elena, callado, observador, con una mirada que desarmaba defensas. Desde el principio, noté cómo me escudriñaba en las cenas familiares, como si pudiera oler la falsedad en mi piel. Manuel, cuéntame de tus lecturas, me pedía.
Y yo balbuceaba sobre Lorca o Quevedo, sintiendo su rodilla rozar la mía bajo la mesa por accidente. Esos roces eran chispas en un barril de pólvora. Pero los ignoraba, atribuyéndolos al vino o a la calefacción defectuosa. Él era el hermano perfecto, protector de Elena. El que la recogía ebria de las fiestas en el Poblenou. El que me prestaba libros con notas en los márgenes que me hacían cuestionar todo. El amor no se elige. Se descubre. Garabateó una vez en la página de un poema de Alberti. Y yo arranqué esa hoja para no quemarme. La familia de Elena era un microcosmos de la España que no quiere ver grietas, el padre, con sus corbatas rojas y sus chistes sobre el Barça. Toleraba mi excentricidad literaria, pero me lanzaba pullas sobre hombres de verdad que trabajan con las manos. La madre, con su pelo teñido de rubio y sus escapadas a Ibiza, fingía empatía pero susurraba a Elena, cásate pronto. Que los solteros como él acaban solos. Vivíamos en esa burbuja de apariencias. Y yo, como un idiota, la alimentaba. Pero el dolo empezaba a filtrarse, discusiones tontas donde Elena me acusaba de frialdad en la cama. Y yo respondía con excusas sobre el estrés del trabajo en la librería del Gótico. Te quiero. Pero algo falta. Me confesó una noche. Y yo la abracé, sabiendo que el vacío era mío. La grieta se ensanchó en una cena de Navidad en su casa de Pedralbes, bajo luces parpadeantes y el olor a cordero asado. Elena estaba radiante, con un vestido rojo que acentuaba sus curvas. Y yo fingía entusiasmo mientras cortaba el pan. Miguel Ángel estaba sentado frente a mí, sirviéndome vino con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Salud por los secretos bien guardados. Brindó. Y el padre rió, ajeno al filo en sus palabras. Esa noche, después de los postres, Elena y yo nos escabullimos al jardín, donde el frío de diciembre nos envolvió como un sudario. Manuel, ¿me amas de verdad?, preguntó, sus ojos buscando en los míos algo que yo no podía dar. Asentí, besándola con desesperación. Pero ella se apartó. Necesito tiempo. ¿Hay alguien? No. Olvídalo. Sus palabras fueron un cuchillo romo. Pero no sangré aún. Regresé a casa solo. En el metro abarrotado, sintiendo las miradas de extraños como juicios silenciosos. Los meses siguientes fueron un limbo de mentiras. Elena empezó a distanciarse, mensajes tardíos, excusas para no vernos. Y yo, en mi piso vacío, me hundía en botellas de Estrella y maratones de series en Netflix, evitando el espejo donde mi reflejo me devolvía un desconocido. Llamaba a Miguel Ángel por consejo fraternal. Y él venía, con su chaqueta de cuero y su olor a tabaco y café, sentándose en mi sofá desvencijado. Háblame de ella, decía. Y yo descargaba mi frustración, omitiendo lo obvio, que mis confesiones eran un pretexto para tenerlo cerca. Una vez, ebrio, le toqué la mano al pasar la cerveza. Y él no se apartó. Manuel, el amor no es una cárcel, murmuró, su pulgar rozando el dorso de la mía por un segundo eterno. Me quedé helado, el corazón latiendo como un tambor en la fiesta de la Merced. Y cambié de tema. La presión familiar no ayudaba. Mi madre, en una visita sorpresa, revolvió mi armario y encontró un libro de poesía queer que había olvidado esconder. ¿Qué es esto, hijo?,
¿Esas porquerías modernas?, espetó, su voz temblando de decepción. Le mentí, diciendo que era para un cliente de la librería. Pero sus ojos me perforaron: no quiero que acabes como esos maricones que desfilan por las Ramblas. Encuentra una mujer de verdad. Elena, meanwhile, se volvía etérea, apareciendo solo para cenas formales donde posábamos como muñecos. En una de ellas, en un restaurante del Port Olympic, la vi coqueteando con un tipo de traje gris, un contable de su oficina llamado Víctor. Es solo un amigo, susurró cuando la confronté en el baño. Pero su aliento olía a culpa y a su colonia barata. Empecé a desmoronarme en silencio. En el trabajo, recomendaba novelas de amor prohibido a clientas solitarias, proyectando mi propia tragedia en páginas ajenas. Por las noches, caminaba por el barrio gótico, perdiéndome en callejones donde grafitis proclamaban Visca el amor iure. Y me detenía frente a bares gays como en La Federica, mirando desde la puerta sin entrar. El humo y la música tecno llamándome como sirenas. Una vez, un chico guapo me sonrió desde la barra. Y huí, el pánico ahogándome como el agua del puerto. Miguel Ángel notaba todo: estás pálido. Manuel. ¿Qué te come por dentro?, le respondía con medias verdades. Pero su presencia era un bálsamo y una tortura. Él, con su vida abierta, amigos diversos, viajes a Madrid para conferencias sobre arquitectura sostenible, parecía encarnar lo que yo anhelaba y temía. El abuso emocional se acumulaba como lluvia en las alcantarillas de la ciudad. Elena me manipulaba con promesas: volveremos. Solo dame espacio. Mientras salía con Víctor, yo la esperaba, cocinando paellas que se enfriaban solas, revisando su Instagram donde sus stories mostraban copas de cava con él de fondo. Mi familia, ajena, me presionaba: boda pronto. Manuel, que la vida pasa. Sufocaba el llanto en la almohada, el cuerpo tenso de deseo reprimido, soñando con brazos masculinos que no eran los de ella. Una noche, solo en el balcón, grité al vacío de la calle: ¿por qué no puedo ser normal? El eco rebotó en las fachadas modernistas, y nadie respondió. La humillación llegó en capas: amigos comunes que me miraban con lástima, susurrando: pobre Manuel. Elena se merece algo mejor. Me convertí en el cornudo invisible, el que pagaba facturas de cenas que ya no compartíamos. Miguel Ángel era el único ancla: me invitaba a su estudio, donde bocetos de edificios futuristas cubrían las paredes. Y hablábamos hasta el amanecer. La arquitectura es como el alma, decía, trazando líneas en un papel. Tienes que dejar que respire. Sus palabras me rozaban como caricias prohibidas. Y yo me odiaba por desear más. En esas sesiones, el silencio entre nosotros se cargaba de electricidad. Pero siempre lo rompía con una broma torpe. Él toleraba mi tormento con paciencia infinita, cocinándome tapas en su cocina desordenada, sus manos grandes pelando gambas con precisión erótica. Eres más fuerte de lo que crees, me decía. Y yo quería creerle. Pero el peso de mi secreto me hundía más. La densa niebla de la represión se espesaba cada día. En Barcelona, ciudad de contradicciones, donde el modernismo de Gaudí choca con la rigidez franquista residual, yo navegaba como un fantasma. El trabajo en la librería se volvía asfixiante.
Clientes pidiendo bestsellers románticos mientras yo recomendaba en voz baja El amante de Duras. Proyectando mi propia insatisfacción. Elena reaparecía esporádicamente. Con excusas lánguidas, Víctor es solo un rebote. Manuel. Tú eres mi hogar. La creía. O quería creerla. Y la dejaba entrar en mi cama, donde mis movimientos eran mecánicos. Mi mente en otro lugar. Después. Ella se dormía satisfecha. Y yo me escabullía al baño, vomitando la bilis de la culpa. La familia de Elena era un tribunal constante. En una comida dominical en su chalet, el padre me interrogó sobre mis planes de futuro. Su tenedor pinchando el solomillo como si fuera mi carne. Un hombre de tu edad debería pensar en hijos, no en versos. Miguel Ángel intervino: papá. Déjalo. Manuel tiene su propio ritmo. Su defensa era un escudo, pero también una acusación velada. Elena, sentada a mi lado, apretaba mi mano bajo la mesa. Pero sus ojos vagaban hacia el teléfono, donde mensajes de Víctor parpadeaban. Esa noche, en el coche de vuelta, exploté: si no me quieres, dilo de una vez. Ella lloró, prometiendo lealtad. Pero al día siguiente, la vi en una foto con él en el Mare Magnum, riendo con la brisa marina en el pelo. El aislamiento me devoraba. Amigos de la universidad se alejaban, prefiriendo la comodidad de no involucrarse. Mi madre llamaba semanalmente: hijo, ¿por qué no traes a Elena? Tu padre y yo rezamos por ustedes. Rezaban por una mentira. Y yo respondía con sonrisas telefónicas, colgando para derrumbarme en el suelo. El deseo reprimido se manifestaba en sueños vívidos, cuerpos entrelazados en las playas de la Barceloneta. Sudor y sal mezclados. Y siempre, en el centro, una figura borrosa que se parecía a Miguel Ángel. Despertaba empapado, el corazón galopando. Y me duchaba con agua hirviendo para quemar la vergüenza. Miguel Ángel se convirtió en mi confidente involuntario. Me recogía en las Ramblas después de turnos nocturnos, cuando la ciudad bullía de turistas y yo me sentía un intruso en mi propia piel. Sube. Vamos a dar una vuelta, decía. Y conducíamos por la costa, el mar negro lamiendo el horizonte. Hablábamos de todo menos de lo esencial, de la gentrificación del Raval. De cómo el turismo ahogaba el alma catalana. De sus proyectos fallidos. Una vez, parados en un mirador de Montjuïc, con las luces de la ciudad a nuestros pies como joyas dispersas, me abrió una grieta: sé lo que es esconderse. Manuel. Yo lo hice durante años. Su voz era un susurro ronco. Y por un segundo, pensé que confesaría algo. Pero cambió de tema, encendiendo un cigarro con manos temblorosas. La humillación culminó en una fiesta de cumpleaños de un amigo común en el Elborn. Elena llegó colgada del brazo de Víctor, presentándolo como mi compañero de trabajo. Pero sus besos robados en la pista de baile gritaban lo contrario. Yo bebí demasiado sangría, riendo falsamente. Hasta que Víctor se acercó: siento lo de Elena. Tío. Eres un buen chaval. Pero ella necesita, ya sabes, un hombre de verdad. Sus palabras fueron un puñetazo. Y salí tambaleándome a la calle empedrada, vomitando contra una pared cubierta de azulejos modernistas. Miguel Ángel me encontró allí,
arrodillado en mi propia miseria. Ven. Te llevo a casa. Murmuró. Su brazo alrededor de mi cintura firme pero tierno. En el taxi. Apoyé la cabeza en su hombro. Oliendo su colonia amaderada. Y por primera vez. No me aparté. Gracias por no juzgarme. Balbuceé. Y él respondió, juzgar es para cobardes. Entender es para los que aman. Pero el amor era una palabra que me aterrorizaba. Al día siguiente. Elena me llamó para hablar. Nos encontramos en un café del Passeig de Gracia. Rodeados de vitrinas con bolsos de lujo que reflejaban mi vacuidad. Lo siento. Manuel. Víctor me ha pedido matrimonio. ¿Y? Lo acepté. Sus palabras cayeron como lluvia ácida, disolviendo los últimos restos de mi ilusión. No grité. No lloré, solo asentí. El mundo reduciéndose a un zumbido sordo. Felicidades. Dije. Pagando la cuenta y saliendo. Dejando atrás 3 años de engaño. Caminé sin rumbo por las diagonales de la ciudad. El sol de primavera burlándose de mi sombra alargada. La represión se volvió autodestrucción. Dejé de comer. Perdí peso hasta que mis pómulos se afilaron como cuchillos. En la librería. Un cliente me confundió con un maniquí. Y reí histéricamente. Ahuyentándolo. Miguel Ángel me visitaba a diario. Trayendo bandejas de pan, tomaquet y libros de autoayuda que ignoraba. No puedes seguir así. Insistía. Su preocupación una daga en mi pecho. Una noche. Al borde del colapso. Le confesé una fracción, no la amaba. Miguel. Nunca la amé. Él se sentó a mi lado. Su rodilla tocando la mía. Entonces, ¿a quién amas tú? La pregunta colgaba en el aire como humo. Y yo no respondí. El silencio gritando lo que mi lengua negaba. El punto de quiebre llegó como un terremoto silencioso. En la boda de Elena y Víctor. 3 meses después de su confesión. Barcelona se vestía de verano. Con jazmines perfumando el aire y el mar centelleando bajo un sol implacable. La ceremonia era en una masía de las afueras. En el Garraf. Rodeada de viñedos que se mecían como testigos indiferentes. Yo no quería ir. Pero Elena insistió, sé que duele. Pero por el cierre. Mentira piadosa, era por lástima. O por exhibir su nueva vida. Me puse un traje negro que me colgaba como un sudario. Y conduje mi viejo Seat por la C32. El viento caliente azotando mi rostro a través de la ventanilla bajada. El salón estaba engalanado con rosas blancas y luces colgantes. Un sueño burgués que apestaba a hipocresía. Familiares y amigos charlaban en catalán y castellano. Copas de cava en mano. Mientras una banda tocaba Volare con entusiasmo forzado. Elena, radiante en su vestido de encaje. Me abrazó al llegar, gracias por venir. Manuel. Significa mucho. Víctor. A su lado. Me dio una palmada en la espalda demasiado fuerte, amigo. El tiempo cura todo. Sonreí. Bebiendo para anestesiar el nudo en la garganta. Miguel Ángel estaba en un rincón. Impecable en su smoking gris. Sus ojos fijos en mí desde el momento en que crucé la puerta. La ceremonia fue un borrón de votos y anillos. Vi a Elena jurar eternidad a Víctor. Sus manos entrelazadas.
Y algo en mí se rompió, no celos, sino una claridad brutal. Yo había sido el placeholder. El hombre es seguro para su imagen. Mientras ella buscaba lo que yo nunca podría dar. Lágrimas picaban mis ojos. Pero las contuve. Aplaudiendo con manos entumecidas. En la recepción. El baile empezó, parejas girando al ritmo de un vals catalán. Y Elena arrastró a Víctor a la pista. Sus risas cortando el aire como vidrios. Me refugié en la barra. Pidiendo un whisky doble. Miguel Ángel se acercó. Su presencia un faro en la tormenta. ¿Estás bien?, preguntó. Su voz baja sobre el bullicio. Negué con la cabeza. El alcohol aflojando mi lengua. Nunca estuve bien. Miguel. Con ella. Conmigo. Soy un fraude. Él me tomó del brazo. Guiándome fuera. Al jardín donde olivos centenarios susurraban secretos al viento. Bajo la luna llena. El mundo se redujo a nosotros dos. Dime qué pasa de verdad. Insistió. Su mano en mi hombro quemando a través de la tela. El secreto brotó como pus de una herida infectada. Soy gay. Miguel. Siempre lo he sido. Elena era mi tapadera. Mi salvación falsa. La usé. ¿Y ahora? Dios. ¿Qué soy sin eso? Las palabras salían atropelladas. Años de silencio derrumbándose en sollozos ahogados. Él no se apartó, al contrario. Me atrajo hacia su pecho. Su corazón latiendo contra mi mejilla. SHH. Manuel. Eso no te hace un monstruo. Te hace humano. Pero el alivio duró un instante. Desde el salón. Voces se elevaron, alguien había visto nuestra intimidad desde una ventana. El padre de Elena irrumpió en el jardín. Rostro enrojecido por el cava y la furia. ¿Qué coño pasa aquí? Manuel. Aléjate de mi hijo. Víctor. Alertado. ¿Se unió al caos? Arrastrando a Elena. Es un maricón. Por eso no funcionó. Gritó. Su acento madrileño torpe y venenoso. Elena palideció. Cubriéndose la boca, Manuel. ¿Es verdad? Asentí. El mundo girando en espiral. La familia se congregó. Murmullos convirtiéndose en un coro de condenas, pobre Elena. Engañada por un invertido. Mi madre. A quien habían llamado por teléfono. Llegó en un taxi. Su rosario en la mano, hijo. ¿Cómo pudiste? Eres una vergüenza. El rechazo era un tsunami, miradas de lástima. De asco. De traición. Miguel Ángel intentó defenderme, basta. Es mi amigo. ¿Y merece respeto? Pero su padre lo apartó, tú cállate. ¿Estás metido en esto? Huí. Tropezando por el camino de grava. El traje rasgado por espinas invisibles. Conduje de vuelta a Barcelona en la oscuridad. Lágrimas cegándome. El mar a mi izquierda un abismo tentador. Aparqué en el puerto. Cerca del World Trade Center. Y caminé hasta el muelle. El agua lamiendo los pilares como lenguas acusadoras. El secreto expuesto no liberó, aplastó. Me vi en el reflejo del agua, un hombre roto. Solo. Con el peso de generaciones de silencio sobre los hombros.
¿Valió la pena vivir mintiendo? Me pregunté. El viento salado azotando mi cara. No salté. Pero toqué fondo, el deseo de desaparecer era más fuerte que nunca. De vuelta en el piso. Me derrumbé en el suelo. El teléfono vibrando con mensajes de odio, farsante. Pervertido. No vuelvas a llamar. Bloqueé números. Pero el daño estaba hecho. Pasé días en la cama. El sol filtrándose como un intruso. Comiendo solo cuando el hambre era insoportable. Miguel Ángel forzó la puerta al tercer día. Con una bolsa de provisiones y ojos enrojecidos. No te dejo solo en esto. Dijo. Sentándose a mi lado. Su mano en la mía fue el primer toque genuino en años. Pero el dolor me paralizaba. Me han quitado todo. Susurré. Él negó, no todo. Aún me tienes a mí. Pero en ese momento. Ni siquiera eso importaba, era un cascarón. Vacío. El alma hecha trizas por la verdad revelada. El Nam post-revelación era un limbo gris. Donde los días se fundían en noches sin fin. Barcelona. Mi ciudad amada. Se volvió hostil, cada esquina recordaba una mentira. Cada plaza un juicio. Renuncié al trabajo en la librería, el dueño. Un viejo cascarrabias. Me despidió con un no queremos escándalos. Y sobreviví con ahorros menguantes. Pidiendo prestado a un primo que ni me miró a los ojos. Mi familia cortó lazos, mi madre dejó paquetes de comida en la puerta pero sin notas. Mi padre envió un email seco, ora por tu alma. Hijo. No vuelvas hasta que te cures. La cura era una broma cruel, como sanar lo que nunca estuvo roto. Elena me bloqueó en todas partes. Pero su hermano no. Miguel Ángel se convirtió en mi sombra compasiva. Apareciendo con cafés de la nena y paseos obligatorios por el parque de la Ciutadella. Donde los pavos reales graznaban como ecos de mi vergüenza. Míralos. Decía. Señalando las aves con colas desplegadas. Viven sin pedir permiso. Intentaba arrastrarme de vuelta a la vida. Pero yo resistía. El cuerpo pesado como plomo. En sus visitas. Hablábamos en susurros, de la boda. De cómo Víctor había exigido que Elena me denunciara por engaño emocional. De cómo su padre había gritado que yo era una plaga en la familia. Miguel confesó su propia lucha, fui el primero en salir del closet. A los 22. Papá no me habló un año. Pero salí. Manuel. Tú también puedes. Sus palabras eran semillas en suelo árido. Pero el riego faltaba. Una noche. Solo. Abrí Grindr por primera vez en años. El corazón martilleando. Perfiles anónimos parpadeaban, torsos tatuados. Sonrisas tentadoras. Chateé con uno. Un barista del Raval llamado Pau. Y quedamos en un bar oscuro del Gothic. Llegué temblando. El olor a cerveza rancia mezclándose con mi pánico. Pau era guapo. Directo, relájate. Solo es una copa. Besarnos en un callejón fue eléctrico. Su barba raspando mi piel. Pero el clímax trajo náuseas. Huí a medianoche. Vomitando en un contenedor. El sabor a tabaco y arrepentimiento en la boca. ¿Esto es libertad? Me pregunté. Caminando bajo la lluvia hacia casa. Miguel Ángel lo supo al día siguiente, la ciudad es un pueblo. Y los rumores vuelan como gaviotas.
No juzgó, en cambio. Me invitó a su estudio para desconectar. El espacio era un santuario, paredes blancas salpicadas de maquetas. El aroma a madera y tinta fresca. Me dio un tour, explicando diseños de casas ecológicas en el Maresme. Su pasión iluminando su rostro. Aquí. Todo fluye, dijo. Y por un momento creí que podía. Cenamos tapas improvisadas, patatas bravas y calamares a la romana. El vino catalán aflojando nudos. Cuéntame un secreto tuyo, pedí. Y él rió suavemente. Te miro desde hace años. Manuel. No a Elena. A ti. Tu forma de leer en silencio. De moverte por la vida como si cargaras el mundo. Sus palabras fueron un rayo. El aire se cargó. Su mirada fija en mis labios. Me besó entonces. Lento. Exploratorio. Sus manos en mi nuca anclándome al presente. Respondí con hambre contenida. El cuerpo despertando de un letargo de años. Fue tierno. No salvaje, ropas cayendo como hojas en otoño. Piel contra piel en el sofá de cuero. Gemidos ahogados en la quietud del estudio. Después. Yacimos entrelazados. Su aliento cálido en mi cuello. Esto es real, murmuró. Pero el amanecer trajo dudas, era rebote. ¿O algo más? Me vestí rápido, murmurando excusas sobre el trabajo. Y salí a la calle soleada. El corazón en caos. La euforia duró una semana, mensajes codiciosos. Citas robadas en cafés del Born donde sus pies se enredaban bajo la mesa. Barcelona conspiraba a favor, el sol bañando la Sagrada Familia como bendición. El metro vacío para besos furtivos. Pero el backlash familiar acechaba. El padre de Miguel llamó. Exigiendo explicaciones, estás arruinando a tu hermana con esa aberración. Miguel colgó. Furioso. Pero la semilla de duda germinó en mí. ¿Y si soy tu ruina también? Le pregunté una noche. En su cama deshecha. Él negó. Trazando mapas en mi espalda con los dedos, eres mi salvación. Sin embargo, el turning point no terminó ahí. Una carta llegó, de Elena. Pidiendo perdón por el escándalo. Pero advirtiendo que Víctor la presionaba para un divorcio si Miguel no se apartaba de mí. El ultimátum era claro, familia o verdad. Miguel lo leyó en voz alta. Su voz quebrándose, no el hijo. Manuel. Pero duele. Esa noche. Discutimos por primera vez, voces elevadas en el estudio. Libros volando. No puedo ser tu experimento. Grité. Y él replicó, no es un experimento. Es amor. Salí dando un portazo. La ciudad nocturna engulléndome. El dilema royéndome, ¿libertad a costa de herir a todos? El clímax estalló en una tormenta de verano. Típica de Barcelona, nubes negras sobre el Tibidabo. Truenos retumbando como juicios divinos. Había evitado a Miguel una semana. Refugiado en un hostal barato del Parallel. Donde el ruido de los bares ahogaba mis pensamientos. Trabajaba turnos esporádicos en un bar de copas. Sirviendo cañas a turistas que bailaban sin preocupaciones. Mi uniforme manchado ocultando moretones emocionales. Elena me encontró allí. Una noche de viernes. Su silueta recortada contra las luces de neón. Tenemos que hablar. Dijo.
Su voz cortando el jaleo como un cuchillo. La seguí a una mesa apartada. El humo de cigarrillos envolviéndonos. Estaba demacrada. El anillo de casada flojo en su dedo. Víctor lo sabe todo. Me obliga a elegir, o lo dejo. O te alejas de Miguel. Sus ojos suplicaban. Pero yo vi la verdad, su matrimonio era otra jaula. Construida sobre arenas movedizas. Nunca te amé como merecías. Confesé. Las palabras liberadoras. Te usé para esconderme. Y lo siento. Pero no volveré a hacerlo. Ni contigo. Ni con nadie. Ella lloró. Tocando mi mano, eras mi amigo antes que nada. No lo pierdas todo por esto. Pero esto era mi esencia. Y por primera vez. Lo reclamé. Salí furioso. La lluvia empapándome mientras corría hacia el estudio de Miguel. Golpeé la puerta hasta que abrió. Despeinado. Con una camiseta vieja que olía a él. No puedes decidir por mí. Irrumpí. El agua goteando en el suelo. Él me arrastró dentro. Cerrando contra el viento. No decido nada. Te quiero. Joder. La discusión escaló, acusaciones volando, yo. Por huir, él. Por presionar. Tu familia me odia por lo que soy. Grité. Y él replicó, mi familia es tóxica. Pero tú eres mi elección. En el pico de la furia. Lo empujé contra la pared. Nuestras bocas chocando en un beso salvaje. Dientes y lenguas en guerra. Fue catarsis, cuerpos chocando en el suelo. Uñas marcando piel. Gemidos mezclados con sollozos. No era sexo, era exorcismo. Agotados. Yacimos en el desorden. La lluvia martilleando el techo como aplausos. No más huidas. Murmuró. Su cabeza en mi pecho. Asentí. Pero el clímax no era solo nuestro, al amanecer. El padre de Miguel apareció. Alertado por Elena. Fuera de mi casa. Invertido. Bramó. Blandiendo un paraguas como arma. Miguel se interpuso, papá. ¿Basta? Lo amo. ¿Y si eso te cuesta un hijo? Que así sea. El viejo palideció. El rostro surcado de venas, me has matado. Chico. Eres peor que él. Salió dando un portazo. Dejando un silencio ensordecedor. Miguel se derrumbó. Lágrimas silenciosas, lo he perdido todo por ti. No, lo había ganado. No todo. Susurré. Besando su sien. Nos tenemos. El rechazo familiar fue el catalizador. Llamé a mi madre esa mañana. Voz firme, mamá. Soy gay. Y no cambiaré. Si no puedes aceptarlo. No vuelvas. Colgó sin palabras. Pero el acto de decirlo fue una liberación. Elena mandó un mensaje, lo siento. Víctor y yo. Terminamos. Cuida de mi hermano. Víctor. Humillado. La abandonó días después. Huyendo a Madrid con colas entre las piernas. La familia se fracturó, el padre de Miguel sufrió un infarto leve. Culpa y rabia mezcladas. Pero Miguel lo visitó solo. Estableciendo límites, te quiero. Pero no a ese precio.
En las semanas siguientes, el clímax se asentó en rutinas valientes. Miguel y yo mudamos a un piso compartido en el Poblenou, cerca del mar, con vistas a grúas y contenedores que simbolizaban reconstrucción. Trabajé en una editorial queer, traduciendo poesía de autores catalanes marginados. Mi voz por fin alineada con mi alma. Paseábamos de la mano por las Ramblas, ignorando miradas torcidas, besándonos en bancos del Park Güell donde Gaudí había soñado mundos imposibles. El sexo evolucionó, de desesperado a devoto, explorando cuerpos sin prisa, risas mezcladas con susurros de «te quiero». Pero el clímax no fue eufórico, fue crudo. Con noches de dudas donde Miguel lloraba por su padre. Y yo por años perdidos. Valió la pena, le decía. Y él asentía. Su mano en la mía un juramento. La curación llegó en fragmentos. Como mosaicos en las fachadas del modernismo barcelonés, irregulares, pero hermosos en conjunto. El padre de Miguel, postinfarto, envió una carta temblorosa: no entiendo, pero no quiero perderte. Dale tiempo a tu madre. No era perdón pleno, pero era un puente. Elena, divorciada y sola, nos visitó una tarde lluviosa, trayendo empanadas caseras como ofrenda de paz. Fui ciega, admitió, abrazándonos a ambos. Pero ahora veo, erais el uno para el otro desde el principio. Víctor desapareció en el olvido. Su hombre de verdad reducido a anécdotas amargas en cenas con amigos. Mi propia familia tardó más. Mi madre reapareció en Navidad, en nuestra puerta con una bandeja de turrón y ojos evasivos. No lo apruebo, hijo. Pero eres mi sangre. Mi padre siguió en silencio. Pero un email meses después: cuídate, fue victoria suficiente. No buscábamos aprobación, solo espacio para respirar. Miguel y yo construimos una vida, viajes a Sitges, donde playas nudistas nos recordaban la vulnerabilidad compartida, noches en el Teatre Grec, viendo obras de Lorca que resonaban en nuestras almas. Él diseñó nuestra casa soñada, un ático con terraza al mar. Y yo escribí un relato corto sobre un hombre que se salva en los brazos de un arquitecto, publicado en una revista local con dedicatoria, para M.A. Mi brújula. El precio fue real, amigos perdidos que no entendían. Noches de insomnio donde fantasmas de rechazo susurraban dudas. Miguel tuvo recaídas, cuestionando si valía herir a su familia, yo. Miedos a que el amor gay fuera solo un capricho. Pero la terapia, sesiones en un centro LGTB de l'Eixample, nos soldó: el trauma no define, pero moldea, dijo la consejera. Y aprendimos a moldear con gentileza. Barcelona. Testigo indiferente. Nos acogió de nuevo, desfiles del Pride donde marchamos con banderas arcoíris, besándonos bajo la lluvia de confeti. El Mediterráneo aplaudiendo con olas. Un año después, en la playa de la Barceloneta al amanecer, con el sol tiñendo el cielo de rosa, Miguel se arrodilló. No con anillo, somos más que símbolos, sino con una llave: construyamos juntos. Manuel. Para siempre. Lágrimas saladas mezcladas con el mar. Asentí. Y nos amamos allí. En la arena. El mundo despertando a nuestro alrededor. Hoy. Camino por la ciudad con el de la mano. El peso levantado. El corazón ligero como la brisa del puerto. No todo sanó, cicatrices quedan.
Como grietas en la piedra de la catedral. Pero vivimos auténticos. ¿Y si el amor verdadero no es encontrar a alguien, sino perder el disfraz que te ahoga? En Barcelona, donde el sol nunca se esconde del todo. Esa pregunta es mi mantra. Un eco suave que me recuerda, al fin. Soy libre.